Dam hang maw, Facebook lawmte. Tu zingsang nipi zawh ni nih ni zingsang ko nitumna gam a lam a dingin ah zingsang nai 8 sat li ta. Ina nisuahna lam Kawlgam a dingin ah zingsang nitak nai 7 le lang idea. Nitak nai 7 le lang. Ina nipi zawh ni nih ni zingsang le nipi zawh ni nih ni nitak simai nei lungngaihna. Hih pen lungngaihna ci hangin Lai Siangtho sungah phawk pakpak ding. Pawlkhat i phawk khak, pawlkhat gen ni na. Tu zingsang i gen ding pen lungdamna thubu Mate maw, Mate, Mathai. Lungdamna Mate kipatna ah Topa Jesu khanggui kisutna numei pawlkhat na kiciamtehna. Tuate thu i gen kawma Lai Siangtho sungah numei pawlkhat gen ding hi hang in. Thupalsat numei phate, mate numei pha. Thupalsat numei phate. Numei kicia, numei pha, numei galhangte cini thupalsat. Ina a masa ina lungdamna thu Mathai Mate lian 1na sungah Topa Jesu khanggui kisutna sungah a kiciamteh masa numei pen kua hi dih zen hiam cih leh Tamar maw, Tamar. In Piancilna lian 38na sungah Jacob i tapa Judah i mo Tamar maw, Tamar, Judah i mo Tamar hi na. Tua i thu gen ding hi hang ei. Ina Judah ina zi nei na, a zi pen Canaan te hi na. Shua i tanu maw, Canaan te Judah in tenpih na. Tapa thum nei. Ina tate a ding mah a zaw ama omna kimah tua zi laksakin a tate thum a upen Er a cih hi na. Tua Tamar pen kuate ding hiam ci a Lai Siangtho kante a kan takte, Judah in zong a zi pen Canaan te mah tenpih. Judah i tenna a kim a pam tua hun laitakah tenna a kim a pam teng zong Canaan te mah hi teh, Canaan te mah, Canaan mi mah hi ding hi ci. A yang a nung lama thukan pawlkhat in bel, Lai Siangtho siam pawlkhat, tangthu kan pawlkhat in ah, amau bel Judah nam tuate David i khanggui kisut nai cianga Canaan te ahih ding deih phalo dan uh hiam, a khanggui pen mun dang khat dong kan in ah kizomsak ve uh dah. Tua bel tangthu kan a tuamtuamte kan ci ni a hiang. Ahi ding a bel Canaan te mah hi ding bel kician zaw maw, Canaan. A Judah ngiat in zong Canaan te tenpih. Tua hi na Tamar pen Judah in mo a la in ah a mo a ta upa penpen bang ci hiam cih leh Pasian deih banga ta lo ahih cianga Er pen si hi ci. A sih tak ciang Tamar pen a tapa a nihna tawh tengsak leuleu in ah, a tapa a nihna leuleu in ah a tenpih tak cianga a om khop uh takte bang ci, ama i pasal nau neih nading a tui pen lakhia se, bukhia se, Pasian lungkim vet lo. Tua cianga a pua bukhia se maw, nau nei thei lo ding. A pua bukhia se cianga Pasian lungkim vet lo. Tuate Lai Siangtho dana a nihna zong si. A tapa thumna piak ding takte a pinu in pen a pasal nei, a masa la si, a nihna la si, te thumna zong si kha mawk leh cin ah Judah in ngian vat in ah, bang bang ahi zongin ka tapa pen neu lai na khang cin takte, nang a ding mah hi maw. In ah bang bang ahi zongin ah meigong danin kithawi inla, meigong danin kizem inla, meigong danin om inla, na pa kiangah va ciah kik phot in ci, tua teng ta sawh. Tuate Judah a zi hong si. Tua khit takte khasiat hun, dah hun, kah hun a bei khit takteh a gante vil ding a pai. Tua leh Lai Siangtho in ah a tapa a neu pen zong golta ci-in ah, a hiang a Judah in piak sawm pha lo ahih ciang a, a tua thu pen Tamar in ah pil ciuciau, tei ciuciau mahmah suak ve maw. Tua takteh thu ngaihsun in ah, hih pen ka teekpa in hong piak sawm lo ahih teh bang ci ding cin. A teekpa pen, Judah pen a gante vil dingin ah hong pai hi ci a zak lianteh amah pen a meigong puan teng khawng suah, kizem sitsetin kongzing lakah kizem sitsetin tu uh. Judah zong pai in ah, a lunglen zong sawt hi ve. Kongzing ah numei khat na na tut takteh kiho in ah, tulai khangnote pau leh zan khat bekbek ci lo dia, zan khat bekbek ci kiho, kiho theih tuak kei maw kai ciang. A numeinu hai lo in ah, tua leh a mawkna ci bang om thei lo e ci. Bang pia ding, ka gante hong pia ding hing. A tua na gan lah hi om mawk lo a bang ci ding ci ta. A kiho gek mahmah napi in bang hiam khat in dal kei maw kai ciang a, tua leh Judah in ah, bang tua leh ken bang pia ding ci. Aw, ci numei nun, tua leh na khut zungbulh masil leh na khauhual hong pia in, tuate na gan hong piak takteh i kikhek kei ding maw, kici lo dia kiho. Gek mahmah, lem mahmah ta, a lunglen lah sawt sim hi lo dia Judah. Tua teng tawh a khauhual leh a zungbulh mah suak ve maw, a seal, tua pen pia hi ci ke. Tua khit tak ciang a, a gan a gol takteh a khauhual leh a seal deih in ah, a nasemte sawl in ah, tua khua va pai un la, numei paktat kizuak khat om in cin, ka van teng va pia kik un ci. A va pai uh leh a sawltakte kuamah om dek lo. A khuasua dawp kawikawi uh leh, ko khua tua bang numei kizuak om kei ci lian. E hei leh, man hang ei leh ci. Tua khit a sawt lo a thu za in ah, na monu Tamar pen naupai hi ci a zak ciang a, ka laisai Judah, a ganan, bang hi a, a thu vaihawm, a gatang kaih, a gatang khin, ci mawk ding mah, a khing khin, a chest khin, kimawlna sungah a tanu, a monu lut lian ahih ciangah a lai dik belbel ei ci. Ka laisai bang mo gina lo. Zawlta nei maw kai leh. Burn to death mate. A sih dong hal tum vo. Hal lup ding hi ei ci thu pia. Oi maw ci. Hal lup ding tak ciangah a van ngah let lut mawk. Kua tawh ta nei, ka ta neihpih pen hih khauhual le hih seal nei pen tawh ka ta neihpih hi ci. A tua le Judah in ama hi maw? Ka lai, ka lai. Ka monu pen kei sangin ah thuman zaw hi, thudik zaw hi. Cin tua a monu tawh ta nei in a peng nei in tua a tate nih Perez te maw nih hi. Tua David khanggui kisutna. Hi na tu zingsang a tu ta gen nop pen Tamar in ah thupalsat numei pha maw, thupalsat. Zuih ngeina, sep ngeina, gamtat ngeina, khuasak ngeina, tua ngeina pen palsat in ah, ama i ngah dinga kilawm, ama i neih dinga kilawm, ama a ding, ama tan dinga kilawm pen ngah sawm hi nun maw? Ngah dinga vaihawm zong ngah. Ama khanggui pan khang kisutsuk David te pianna. Lai Siangtho sungah lungdamna thu Matthai sungah numei kiciamteh om dihdih na. Judah ten, Israel ten khanggui a sut tak ciang pasal vive tawh a sut kim lai pen numei kiciamteh lakah Tamar hong om dihdih ai ve. Bang hang hiam cih leh Pasian i geelna sungah mi khempeuh kihel hi cihna zong hi. Thupalsat numei phanu, a thu dan ahileh tua dana om thapai leh ama i ngah ding, ama i tan ding ngah sawm vet lo, a teekpan a ngian vat ai ve. Khem bawl ai ve. A tapa neu pen piak sawm dek lo. E hi maw, tua bang hi maw leh cihna. A tapa neu pen ngah lo ding ahih ciangah a teekpa a ngah hi mawk hi. In ama i tan ding kilawm tan, ama i ngah ding kilawm hamphatna, tua ngah dinga thupalsat, ngeina palsat numei phanu, ama sungsuak tate sung pan David khanggui kisutna, Messiah Jesu khanggui kisutna, Lai Siangtho lungdamna thu bu masa hi Matthai sungah a kiciamteh masa numei. Tua ahih mana ama i tatzia, ama i sepzia hih pen dik hi, dik lo hi a ci, i cihsa tuisa i genna ah ngah dinga kilawm, tan dinga kilawm, khem thuak dingin a aw ahi, ahi a piang bangbang piang mah hen o, ahi bangbang hi hen o ci leh David khanggui kisutna ah Tamar cikmah om ngei lo ding. Topa Jesu khanggui kisutna ah Tamar cikmah om ngei lo ding. E hei, ka teekpan hong khem bawl vial maw? Ka teekpan hong tua ci hong hai bawl vial maw? Ta lo e. A khuak mangzangin hong gel siamin hong kipei henan inah tua pana ama i tan ding kilawm, ama i ngah ding kilawm, thupalsat numei phanu. Tua ahih mana hih sung pana i sin ding lungngaihna i cih mah banga ahi bangbang hi hen o, a piang bangbang piang hen o, ahi ci mai ding ahi ve le cih khit ding zong hi lo mate Lai Siangtho hong hilh. I ngah dinga kilawm tanvo, i ngah dinga kilawm i tan ding i satan mate, i ngah dinga kilawm hamphatna, i ngah ding ei a dinga kilawm, i ngah ding ei a ding lian hong kihepkhiatsak cih maw, a kei leh hong kisukkhiatsak cih maw, a kei leh hong kipia lo cih leh phu ding, zuih ngeina, tat ngeina, tuate mah zong palsat nading kisapna munah palsat ding. Ting Mangte na kammal khat na zangin thinking out of the box. A ngeina le tatzia sung bekah ngaihsun lo ding, tua pua pan zong ngaihsun ding a cihna hi ta ve. Tua ahih mana makai phate, leitung tangthu ah makai hoih, makai gina, makai lian, leitung a lumlet, leitung a khelte pen tua zuih ngeina, tat ngeinate, tua thute palsata lampi thak, lampi dang a bawlte hi. Biakna makaihna sungah, Zomi Khristiante sungah, naingan yi ah, gamvai ah, minam vai ah, biakna vai ah hi ta leh a palsat ngamte, biakna thu ah zong zuih ngeina, sep ngeina palkhia ngamte makai hoih mah hi. Tulaitak i makaite zong en lehang thu a na paltat uh, a na palkhiat uh, a na suktat uh a om mana mi piang, mi sang na na madawk uh. Tua tawh kizom pah mah a, tua dana madawk ten zong nang i makaihna nuai-ah, ei makaihna nuai-ah thupalsat khat, na deihna a bang lo a palsat khat om leh, ehei, hih pa khuasuak in cei, ehei, hih nu khuasuak in cei, kei dan mah hi lo maw ci a, welcome mate. Heh ding in ah a kam khawng humsak cip ding ahih kei leh vui cip sawm lo ding, hing vui sawm lo ding em. Ehei, hih nu hih pa thu palsat ngam ei, thu khentat ngam ei, ci a heh ding hi lo in ah welcome ding mate. Oh, hih makai hoih hi in cei, hih mailam ah muanhuai mahmah in cei ci a, pheksa kam khawng hum cip cih bang hi thei lo ding. Sumit cip cih bang hi lo ding. Oh, hih kei dan mah hi mawk lo maw hih nu, kei dan mah hi lo maw hih pa, i khuasuak ding hi in cei ci a, tua dan a muhsiam a lampi hon a support ding zong hi cih tuni sang lungngaihna ah gen nuam hang ei. Mai nipi zawh ni nih ni zingsang takteh, thupalsat numei phate cih bang, zom toto. Kong na nga kun lang zom toto ni. Lungdam zel ei, Topa thupha.